Awle, vawisun Pathienin hun ṭha le hun lawm mi pek a. Independent Church of India Christian Ṭhalai Pawl General Conference vawi 42-na Pathienin min hmangtir a, vawizan hi a zan nina a min hmutir a. Malsawmna tam tak le ei hang hmang thei ropui ti tak zet a, hmasan ei Pa Pathien kuoma lawmthu um sien la. Vawisun hin kei Presbytery Secretary, Hmarphei Presbytery-a niin ei hang ṭhung ve a, Pathien lunginsietna zarin. Nikum April thla inthok khan Presbytery sin chelin hi lai hmuna Hmarphei Presbytery Mizoram-a hin lo hung lutin kan um a, kan sungkuoin. Hi Presbytery-in conference a hang lakna dingin hmalatu tam tak an um a, chuong lai chun sawl taka sinthawtuhai, bik takin Christian Ṭhalai Pawl Presbytery KTP ṭhuoituhai hi an sawl em em a, Central Christian Ṭhalai Pawl le Organizing Committee hai indinin hi YMA pandal nikum laia October thla YMA conference neina hall kha hmang a ni a. Hi ṭhalaihai khawm an sawl ta a, iengkima hma an hang lakna hin kei lem chu hun tam lem chu hmang thei naw lang khawm, ṭhalai lai involve thei naw lang khawm, nasa takin ṭhalaihai inthawna hin, an sinthawna hin ropui ka ti a, ṭhalaihai chunga hin lawmthu ka zuk hril nuom a. Chu el chau chu ni naw, Presbytery khawmin nasa takin kut a rawl ve a. Hi inkhawmpuina dinga hin, hi Presbytery, Hmarphei Presbytery Standing Committee khawmin hma lain ṭhangpui theina na, thei tawpin ṭhang hang ṭhangpui a. Pathien ṭhuoina zarin, iemani zat sum le pai khawm ni raw se, hang ṭhangpui a. Chu el chau chu ni loin, hi Hmarphei Presbytery-in khuo 14 um a, chutaka chun Sunhlusip kohran a ni a, Ratu kohran a ni a, New Vervek kohran a ni bawk a. Chun Sakawrdai Simveng, Sakawrdai South ti a ni a. Chun Sakawrdai Zezawl kohran khawm um bawk a. Chun Sakawrdai Hmarveng kohran um a. Chun hi Sunhlusip nikum laia ICI indin thara um khuo um bawk a. Chun Mauchar a um a, Mauchar North Hmar tieng um bawk a. Chu el chau chu ni loin hi Palsang kohran khawm an um bawk a, chun Hmunsang, Ṭinghmun tihai, ienghai hi kan Presbytery hnuoia um an ni a. Nasa takin ṭhalai conference ding khawm hin tha le zung sengin hma an hang lak a, anni khawm ṭawngṭaina le thei ang angin contribution hai khawm an hang thaw a. Kohran tin khawmin hi conference ding le inzawm hin local sunga local kohranhai khawmin hma an hung lak a, sum le pai khawm ni raw se. Hi conference a puitling theina dingin hma an hang lak a, lawm mei tia Presbytery Secretary ka ni nan, local kohranhai chunga khawm lawmthu nasa takin ka hril a nih. Tu chena mikhuol hung zat khawm hi ei hang hriet nuom ka zuk ring a. Vawisun ni chena zan tieng chena hi a ni hnina, ti ngai ti zani zan khan, a ni khatna, zani zan khan chu a ni a, a zan khatna, vawisun a ni khatna rorelhai neiin ei hang thaw a. Chu a hung mek khawm an um pei a, Pathien ṭhuoina zarin zani khan mikhuol hung zat hi 1509 ei ni ta a. Chu vawizan tieng chena mikhuol in report hi 1586 mikhuol an hung kim ta a. Lawm um khawp el a, ICI Christian Ṭhalai Pawl General Conference-a chu mikhuol a tam pawl tak conference na ding, ni dingin ring a um a. Chun vawizan khawm khan pandal kha YMA-in a lo haw, a lo hmang ta kha ei hang hluo ding khan insitna ti chun khing tieng panga mihriem, mipui hlawm pal ei ti ti hi nasa takin lungril um a. Nisienlakhawm vawizan khan mak takin pandal sung khawm kha ei inkeng ta naw a, ṭhungnahai khawm dawsa a ni a. Hienghai po po ang en chun Pathien malsawmna nasa tak ei hang dawng ni ti ei hang hriet leiin lawm ka ti em em a, kei bik takin kei tieng pang khawm nasa takin lawmthu ka hril a. Chun hi lai khawm hin Presbytery tieng panga nu le pahai khawmin nasa takin ṭhang lak a, ei ṭawngṭaina Pathien a dawn a, a bik takin ruosur chungchanga ni khat lai khan ruo temer hung tla a, lungril a sawl deu a, nisienla vawisun ni chen ruo khawm a sur naw a. Hun taka nisahai hung suokin conference hai khawm ei hang hmang thei pei hi lawm um ei ti tak zet a ni ti kha. Conference chungchang tieng panga chu lawmthu le report kha chen kha hang pek thei ni sien la. Chun chu el chau chu ni lo, vawizan hin hi conference tarik ni 27, vawizan, vawisun tak el hi hun poimaw tak el kan sungkuo ta dinga hun poimaw lo ni khit a. Mikhuolhai khawm an um, mikhuolhai le zuk hmang inla chu kan nuom. Nisienla, tuhin Thangur Award program-a tam lem chu kan mikhuolhai an lo fe ta. Nisienla khawm hi kan insung, a bik takin kan nu Christy Lalhmathuoi hi ka hmangai em em. A birthday a lo ni a, tarik ni 27 hi. Chuleiin chun a birthday hi conference khawm nisienla, kei ka hung bang vawt a, kan nuhmei hi a dang ka ngai poimaw naw tina ni loin, kan nuhmei hlimna chu ka hlimna ni ve a. Chuleiin chun cake vawizanin hi kan hang thaw, kan nauhai le nau pasal pahni kan nei a. Painet la hung sien la la hin. Painet le Josia hi, hi Josia nia, Josia mi ngir pek ro le. Hi Josia upa lem a nia. Pawl thum a thaw a. Tun hi naupang lem hi Painet Lalsiemtlung a nia. Pawl KG a thaw a hi. Pathien ṭhuoina zarin pasal te ve ve Pathien hang pek a, vawizan hin a nu birthday hi nauhai le pa in hang lawmpui inlang hi kan nuk nuom a, cake kan hang siem a. Conference poimaw tak, hun ser poimaw tak um sienla khawm, vawizan hin kan lawm tak zet a, birthday hang tlung hi Pathien malsawmna nasa tak kan dong ni ti kan hriet leiin, lawmthu hrilna le inzawmin birthday cake hai hang khawi inla ti hi kan zuk nuom a ti kha la hang hril ni raw se. Ṭawngṭaina kei nang nei ka ta, ka nuhmei ta ding ṭawngṭaina nei ka ta. Chuongchun birthday cake hang khawi an ta. Hi ka zawlpa khawm um bawk a, chun kan sangnu, iengkima kan Isor, kan sangnu, kan zawlpa hung nai sien la la hin. Joel kan naupa khawm anni khawm inkhawmpui a hung a. Hung ṭhang ve sien la. Chun Zai khawm hung sien la. Zai kan sangnu, khawmpui huna dinga mi hung ṭhangpuitu la hin hung sien la. Nunghak hmel ṭha tak el hi pasal ta ding ka zong pek zing a na hi. Tlangvalhai khan lo ngai la, hmel ṭha tak el. Churachandpur nunghak nia hi ka u Chawinem khawm hung a. Hang hmang inlang ti kan zuk nuom a. Pathien kuoma ṭawngṭaina ei nei hmain, Pathienin malsawmna mi hang vur a hi, vawizan hin kumhai hang sawn thei ai um khawm hi Pathien zar chau a nia. Kum hi kan dam lai nihai tiem dan min chuktir la tiin Mosie'n a lo ziek a, Sam number 90. Dam lai nihai tiem dan, dam lai ni hi pakhat pahni a, kum khat kum hni anga tiem ding ni loin, dam lai ni tiem dan a ti tak el chu Pathien hriet zing puma dam lai ni ei hringnun hin, the consciousness of God, saphan an ti a. Pathien hriet zing puma nun hmang hi dam lai ni tiem dan indik tak a nia. Chuleiin chun chu a ding chun kan nu khawm hin Pathien hre zing pumin a dam lai ni hi tiem sien la hi ti hi ka nuom tak zet a. Chu chu kei tieng pha inthokin thilpek ni sien la Pathien thu, gift, dam lai ni tiem ding chun ama hre zing hin ei hringnun hi hmang inla ti hi ka nuom tak zet a. Chu a ding chun kan nu khawmin chu gift chu mi hang pawm pek dingin ka hang nuom ni sien la ti kha ka la hang hril ni raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ka ta, ka nuhmei lu chunga kut innghat ka ta, ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i lunginsietna i zangaina kan dong a. Vawizan ni chen chen kan hringna mi hla pek leiin ropui kan ti tak zet a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Kan hringna hi kan ta ni naw a, Lalpa. Nangin i mi keisei pek hlak leiin lawmthu kan hril che a nih. Tuisik kan ni khan Lalpa, iengkhawm hre loin kan hung suok a. Amiruokchu Lalpa, nangma hmu thei dingin kan mithai mi hung sukvar pek leiin ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Vawisun hi Lalpa, Christian Ṭhalai Pawl General Conference vawi 42-na i min hmangtir a. A zanina hai chen chen min hmutir leiin ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Mikhuolhai khawm Lalpa, hungin accident thei hlak a dam i veng a, khawmuol khawm ni raw se, boruok ṭha tak mi pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawisun hin kan nuhmei Christy Lalhmathuoi hi Lalpa, a ta dinga kum thar ni thar hun lawmum tak in hmutir leiin ropui ka ti tak zet a, lawmthu ka hril che a nih. A ta dinga kum 37 Lalpa in chuongkaitir leiin ropui kan ti tak zet a, lawmthu kan hril che a nih. Sam ziektu chun kan dam lai ni tiem dan min chuktir la, varna lungril kan nei pha hielna ding a lo ti a nih. Lalpa, mihriem hin kan dam lai hi nangma le kan tiem naw chun kan hmang suol ding a nih a. Chuleiin chun nangma le tiem thei, tiem ding khawmin, mi ṭhuoi thar nawk la, hi taka umtuhai po po kuoma inpuong nawk dingin lungsietna kan hung ngen a nih. Ka nuhmei Christy khawm Lalpa rawngbawlna calling chu a hmu naw. Nisienlakhawm, keiin i calling ka dawngna zarin Lalpa a mi hang zui a. Chu calling chu inza takin a mi hang pawmpui a. Rawngbawlna a mi hang zui hi ropui ka ti tak zet a, ka ngaituo chang chun Lalpa ka phu naw a, nangma lungsietna lei chau ni ti ka hril, lawmthu ka hril che a nih. Vawizan hin ka nuhmei Christy ta ding khawmin ka ṭawngṭai a nih. Lungsiet takin a chunga ni sangin var la. Lalpa, a mamaw tinreng taksa tieng pang khawm ni raw se, nangin vur thar nawk dingin lungsietna kan hung ngen a. Nau le te rila ra malsawmna i mi pek hai khawm hi Lalpa, nu in, nauhai ta dinga nu ni thei ding khawmin malsawm dingin lungsietna kan hung ngen sa bawk a nih. Vawizan hin lawmna leiin kehai khawi dingin kan siem a. Hienghai po po hi nangma inthawka kan hmu ni ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Mal mi sawm pek a, kan fakna ding kawng khawmin mi fakpui a, mi dawnpui dingin chuonghai chu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, birthday hla lo sak ei tih. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christy. Happy birthday to you. Wow. It's not a demon, it's a good one. Yeah, Joel khawm a chak taluo an ta. One, two, and three.